Riria nababori ng'a mokago aragosa, mokago, bwanchete, oakanete chiombe inye, isato, eyemo, bosa. Abande mogaakanerwa teni, naende omweneti teni pi, naende okoramoboka kwamoboria ng'a naye nomosacha ndoche. Igwa! Oakaneire, mokago amoche bono, atakeire koirwa godiaga. Nwanche ng'a ng'ire ribaga riaye? Mosacha ki oranche? Moki? Moki? Magokonsa aria bakagwatania erio. Nore inche tinkwancha. Tiga achie motwe. Oyokorete amang'ana aye ararie motwe. Abwo bagoteba goika are korwa, na oyo agancha. Nere ekaancha, agateba ng'a now father, ma now my father, I have to go. Goika nkore ng'aki? Goika ngende. Akarua agatirimboka, Obwanchani bw'Omwana agatiga igoro, akaba buna tore, agakwa atotorie. Otere bwamosugetie Tata, akamorua Omwana oye. Get the point. Take a step forward.